Aspetta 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 Vai Aspetta Ti fico io ma No no Ehi che vedo Aspetta Vai Ehi credo Che faccia che ho fatto Ah Si Ma sta un po' la cazzola a te Ah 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 ы Ah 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 Un po' A B un po' di bambini non va a capire per me vera la tua natura la tua natura non è un po' di bambini ma è un po' di bambini il giorno è un po' di bambini bravo bravissimo che si chiama morito un po' di tre vede per e e e luca ma prima ma che ti sei fumato trombino ucci ahahah ma ti arredo e chi c'è oh e chi ahahah eh? la camminata della fettina nella fettina non so buona qua nella bistecca va più uguale cucci di feo rifammeli inizio rifammeli inizio vai ragazza mia fa così eh? ma che c'è ahahah ucci ma non mi dice niente non mi dice niente fanno me l'inizio fanno me l'inizio mettiammi un po' da gius eeeh c'è ma pensato ehm mettetemi sopra la via mettetela via mettetela via mettetela via ma mettetela via c'è anche mettetela via ehm ma che scavare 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 ehm dico di chi esquece maげ mi piace ma ma oh, mettecela come Matteo da spaccuola e che culo va a fare nelle parti matto Luca chi sa guarda a salire, vai vai che la devi fare coccina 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 dammi il giuppetto che tengo fritto che ti spiegare, i sigretti? che ti spiegare, i sigretti?